sinsani ano neng feel kha khadungo jisuo khobja kha angbini jingsa sanu kungo kokna rukna yani kaitor saimano nang no kotor pilala ni chong tharo kufurni ni khairok ma kutharni ni hamjak ma sal brum brum ni nai kol ma rucha fly o khu globe no no ho rucha fly o khu globe no no Mani asemai no kereng mangka oi toni aboyaro serekeang lobui hende roni ni mungno nugyano nugrenai korano hengrenai kuthino muthang tishanai kubui fan niniago Sinam kha kokbai no singsar ni bebak manei no Koknarak na yani kaitor sai mano neng no kotor pilala ni chong tharo ufur ni khairok ma kuthar ni hamjak ma sal brum brum ni nai kol ma Boyaro sereke ang lobe hende roni ni muno Oire khalang mani asamai no kurman kha poitoni aboyaro sereke ang lobe hende roni ni muno
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ